chef? Te veo preocupado. Pues sí, la verdad es que quiero hacer un plato que es muy conocido, pero no me sale. La lubina a la espalda. Y yo ya de momento la lubina la tengo en la espalda. Pero ahora, ¿cómo se cocina? Ay, la lubina a la espalda es una forma de cocinar el pescado, con la espalda de pez en la sartén. Ay, yo qué sé, chef, sé poquitas cosas, pero las que sé, las sé mal. Lo único que sé verdaderamente es que tenemos un reto. Tenemos que rescatar a una princesa que no tiene miedo a los dragones. Tiene miedo a un conejo. Vamos a verlo. ¡Ay, Mar! ¡Monaguillo! ¡Ay, socorro! A ver si podéis ayudar a esta pobre damisela en apuros. Yo no sé si vuestra mesa es cuadrada o redonda, pero he oído hablar de que sois auténticos caballeros. Entonces, a ver si podéis socorrerme y me podéis ayudar con un alimento que me causa un poquito de repelús, que es la carne de conejo. Veréis, amigos, yo soy madre. ¿Y cómo voy a dar yo ejemplo en casa si no pruebo la carne de conejo que es tan sana? Así que si sois capaces de hacer un plato que tenga conejo y que no me haga salir corriendo, os estaré eternamente agradecida. 1, 2, Chef. Todos los sábados a las 9 de la mañana en Disney Channel.